Regarde la nouvelle. Comme t'as pu remarquer, je voulais un truc pour me délirer chez moi et je suis tombé sur cette 1,76e qui apparemment fait du drift. Alors je m'empresse d'ouvrir la boîte et je constate qu'il y a des papiers, la voiture, mais je reviendrai dessus parce que j'ai halluciné, et cette magnifique radio en kit à monter soi-même version James Bond. Name's Bond. Et enfin la voiture, je suis choqué par sa taille, je m'attendais pas à ce qu'elle soit si petite. Je l'ai achetée chez mon vendeur préféré dont tu trouveras la page en description. J'ai choisi une drifteuse parce que c'est le seul intérêt que je trouvais à faire chez moi. Ça a l'air fun même si elle est pas rapide. Il y a beaucoup de réglages avant de pouvoir la contrôler. Je sais pas ce que ça vaut mais va falloir que je lise la notice pour mieux comprendre. Bon bah y a plus qu'à traduire.